ngasi ingagi taraga mathoi nipan ba tang kun ga taruk tha manga lising ani kun ga taruk ing leibak pukpa numit asi koi rasi fal miyam da paudam jari ahan boine lokhachaba mes rasi fal maruma pangna sali ningbasu thungani anoba asa lakani adubu khurau thangba chin soiraga selna menba haido thokani lecha pakhang yoina ningjaba thungani thoni polam lei higo Bris rasi fal hakchang nungaiba mi pullaga harau jaba nasak naral gidi asum bana mai pakadaba numini wayamna nganglabadi nathak thongbana tathi gani lecha pakhang yoina nungsibana luna tawbi thoni polam lei higo Mithuna sigfal asa chaw khinu nolukpa tengmang thokpa miyamgi yaka yengna chatpana hana maru oigani adu wari ba thabaktadi kairoi lecha pakhang yoina khangba thi bahumba kallu thongni polam lei chini angangba karkara sigfal ngasi su laibak phagani aningba thabak tuna sana nai natrabasu angambagi matengna pangani thoidokna poram sindokpa haigani lecha pakhang yoina nungsibana luna tawbi thoni polam lei chini angangba singara sigfal asumbatana nangi marupni loksing tansin mana asingbani hainagani mitopta thajaba thangbanu arol athup ngangthokan lecha pakhang yoina puning laitana lei thoni polam lei chini angangba mathangda lokhachaba kanyara sigfal saksu thokpa waraba suningbadi thungani wanom thonom kanagani nasak naral sakhutkani nungaiba pau tajagani lecha pakhang yoina laibok phagani thongni polam lei chini angangba tulara sigfal anuba thabak amata pangdaba phagani nasak naralgi waba imung manungdasu ingthadrabadi wakhal tanaroi phangba yabasu pankhini lecha pakhang yoina ningma pa charoi thongni polam lei chini angangba brishika sigfal laibok phagani laiguruna sanbiri chading han thaba ngamjagani loksing chawba tanadrabadi thorum sindokpa haiba watkani lecha pakhang yoina ningjaba thungani thoni polam lei chini angangba mathangda lokhachaba dhanura sigfal ningmadumak pangani hakchang nungaibada natana afaba marukki mateng lakani adubu yengnabasu hengalai miyamna yanaba chatlu lecha pakhang yoina wakhal kharadi nungaijagani thongni polam lei higo makara sigfal nolukpa hitrabadi nangi mising phawba kainagani yaka yengna chatlabadi miyamna hena tengbang bigani khangdana hoyadi pharunu lecha pakhang yoina nungsibana di chali thongni polam lei angouba sango kumbara sigifal thongna hengalai thabaki paw nungai jagani are ngarak phangbagi penjagani khanthadana khut chawbadi apangba tagani thajau lecha pakhang yoina ikai khumna bigani thongni polam lei angouba sango aroibone lokhachaba minara sigfal wakhan yamna thokpa afaba marukki mateng phangjaba ngang thokpada pakchaba amadi sendong leiba numini yenabadi pharoi lecha pakhang yoina laibak thoina phai thongni polam lei higo thongni polam singasi sana ningjaba laida soidana baki katpiu mai soidana phangjagani matang asida lojare mayam da pijaba ngasi gi obera sifal khwai punang pulo silakpada amuka ne rajan khumuksamna khurumjari